Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mujibur Rahman, MC Riya Foundation ottú beggúnoré uccu gorír. Alhamdulillah, añí bála así, onorá yó ze ziyót asó, yían mazé bála tákballa hámica dua gorát así. Aijja eggúa sobok loi házir óiyi, ze niki añáráttu C loiyóre confuse táke bicí sá. Kiyólla hoilé C hoó de íbattú añára duwá abas de. Uggúa óilde ka abas, uggúa óilde sa abas. Élla añáráttu kessú kessú ze niki basic learners ókkol asé, taráttu sa hotúnot dibo, ka hotúnot dibo, yían añáráttu ki cíyap biyak ói táke. Etolla bóliyóre aijja zodi one zodi aijjó éilla confusion mazé asón hoilé hámaka one añár sobok saiyóre zaiba. One saiyón hoilé aijja lóti onottú confuse yían dur ói zaibói goi de, hotúnot sa mata foribó, hotúnot ka mata foribó. Élle video cúru gorír, onorá cúruttu lóti céc foijjonto saiba. Ar zodi bála lagilé video re beci beci share goríba, ar follow goríba, like goríba. Élle te añára hotúnor mazé C re ka abas diyóre foriyum de. Élle yíantu só, C, C r fore zodi, C baade, C r fore A, O, U, K, R. Ín zodi táke de óile, añára C r abasoré ka loiyóre foriyum, ka abas diyóre foriyum. Baiththár mazé mone raái faribá, zeén niki añáráttu kura turare adar dile, "Ó kura, ai, ai," en hoiyóre, "Ó kura, ó kura," en hoiyóre mone raái faribá. Just funny hísafe onorá ekkán mone rakíballa ekkán trick di diriya, no? Ó kura, ó kurar mazé O, K, U, R, A. Élle endilla zodi A, O, U, K, R zodi táke de óile one C re abas diba de ka hoiyóre, no? Zeén niki C, A, T, cat. C, O, T, cot. C, U, T, cut. L, O, C, K, lock. C, R, Y, cry. Eçé sai faribá, C r fore A asé, C r fore O asé, C r fore U asé, ar óilde C r fore K asé, yar fore C r fore R asé. Acá gorí onorá buijjó, énilla areggúa sai. Areggúa óilde C re hotúnor mazé sa hoiyóre añára fori de. Sa abas hotúnot nelai de. Yíantu só, zeén niki C r baade, C r fore E táke, otóba I táke, otóba Y táke. Añára etúnor mazé C re foijjum de sa abas loiyóre. Sa abas loiyóre. Zeén niki yíantu uggúa word di só, certificate. Certificate or mazé zibá niki añáráttu C r fore zaiyóre ki asé? E asé. Étalla bóli sa, sa, C E R, cer, no? Certificate. Yar fore zaiyóre areggúa só, rice, rice. Élle C r fore ki asé? E asé. C r fore E asé, étalla sa. Yar fore só, cinema. Cinema mazé yó C r fore I asé, étalla ki? Cinema. Yar fore cyclone. Cyclone or mazé yó C r fore Y asé, étalla sa. Circle. Circle or mazé yó C r fore I asé, étalla sa. Élle buijjó bóli acá gorí, énilla last areggúa trick asé, ibá sai félaiyum. Yar fore só, C r muúntu zodi I, A zodi dunúa fúañti táke de óile, C r fore zai I odde A dunúa mili táke de óile, otóba C r muúntu zodi E odde A dunúa lagaiya táke de óile, otóba I A otóba E A dunúa zodi C r fore zodi táke de óile, étunor mazé yó C r abas sa abas dibo, sa abas dibo. En óile, tolottú só, uggúa word di, word inore onorá sailó, zeén niki social, social. Éte só, C I A, C I A, yar fore só, ocean, ocean. Eçé ibár mazé yó C E A, C E A, ocean. Yar fore de musician, musician. Eçé yó só ibár mazé C I A, mane I A loiyóre giyói. Élle buijjó bóli acá gorír. Aziya e sobok ibá zodi onoráttu bála lage hoilé bicí bicí share goró. Kiyólla ibá hás gorí tulá giyé de tarálla, ze tará niki basic learners ókkol asé, e foijjonto iín loiyóre hodún cíyap biyak ói táke, ar teintuwa bála gorí nelai no fare, tarálla bóli sobok ibá tulá giyé, ar zane de tarálla honó problem nái. Onorá yó ar onorár student ókkolore endilla torika loi zodi cíkaiyén hoilé acá gorír honíkkattu e cis iín forai no zaibó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.